Nyob zoo na cov phooj ywg na, ib tag kis sawv ntxov ntawm peb lub zos ces tsaus huab nti xwb cov phooj ywg. Peb lub zos ces nyob kwv kwv ha ib yam no xwb na. Ces lub caij no ces tshav ntuj tshaj plaws li thaum uas lub 10 hli xyoo 2024 los txog rau hnub no ces twb yog lub 4 hli xyoo 2025 lawm los yeej tsis los nag li na. Ces kuv yuav tau ib co yub txiv duaj yuav coj mus cog no ces tshav ntuj dhau lawm ces kuv tseem tsis tau cog cog li na, kuv tseem muab tso ntawm no coj los mus tsau dej li no. Nyob ze ze no ces muab txuam dej rau thiaj li tsis tuag na. Tej tsob twb loj loj siab siab lawm. Muaj tus phooj ywg nws teev laib no ces kuv yuav coj cog, lwm hnub sij hawm loj ces coj muag paj no. Tam sim no kuv coj nej mus saib ib yam tshuaj. Tej zaum nej cov uas paub ces tej zaum twb paub na. Cov uas nej tsis tau paub ces tej zaum nej yuav tsis paub os. Coj nej mus saib tom vaj na, muaj tus phooj ywg tias peb teb chaws no puas muaj no ces kuv coj nej mus saib. Muaj thiab tab sis mas nim no muaj tsawg tsawg li lawm xwb. Tsob no nej hu li cas cov phooj ywg? Tsob no ces peb hu ua taum dais na. Noj qab kawg thiab lub no mas ciaj rau lub caij ntuj tshiab ntuj tsaug tib si na. Teem peb tsob yub kua txob thiab peb tsob yub lwg seb hnub puas nag los seb puas yuav coj cog tau no na. Los thaij ib qho rau nej saib xwb. Ntawm nej teb chaws tej zaum yeej muaj muaj lawm thiab tab sis mas ub, yub kua txob twb tuaj lawm. Yub kua txob pib tuaj tuaj na, yuav tau coj mus cog tiag na. Teem ib co rau pem no thiab. Hauv no los kuj tuaj zom zaws, tej mab dib iab kuj tuaj zom zaws thiab. Tsob no na, tsob no yog ib tsob tshuaj tsis lawg xwb. Thaum kuv yuav ces me me xwb ces muaj tus txiv ntxawm thauj coj tuaj muag cov no ces me me xwb ces kuv yuav coj tshav tshav ntuj ces xyoo no rov qab hlav nplooj li no. Tsob no mas tsis paub xyov nej hu li cas na. Tsob no yog peb hu hais tias tshuaj luam lawv zoov no. Luam lawv zoov no mas nws muaj ob yam na. Ib yam no mas yog yam liab, ho ib yam no mas yam ntsuab, ho yam no mas yog yam ntsuab na. Hauv peb lub zej zog no ces pem tej hav zoov ces kuj muaj tsob puas tsob puas thiab tab sis mas nim no ces Hmoob muab dob dob cog cog ces kuj tsis pom muaj li thiab. Luam lawv zoov no mas koj tsuas yog hais tias koj mus dhau plhawv kev los yog koj txhuam rau xwb mas koj yeej hnov tsis lawg lawm ces koj nrhiav ib thaj tsam ntawd ces yeej muaj li na. Kuv kov li no xwb ces yeej tsis lawg li lawm na. Luam lawv zoov no yuav zoo tshuaj li cas no ces nws ntau zoo zoo qhov tshuaj na cov phooj ywg na. Los piv txwv tias nim no nej mus caij tsheb tej yom, es nej ntov tsheb los yog nej mus hauj lwm es tsoo rau nej tej ko taw los yog tej tes los yog tej nqaij ntsuab na yom, ces nej cia li de ib co nplooj no coj los txog ces nej muab nws qhawv xwb ces tag kis ces ib yam li hais yeej zoo li na. Thiab nej mob mob laug mob duav tej ces nej muab coj mus tsau cawv haus los yeej zoo thiab. Coj los mus ua zaub noj hais tias koj muab coj mus sub qhuav qhuav cov nplooj no koj muab coj mus tuav kua txob no los yeej zoo tshuaj tag nrho thiab noj tau tag nrho na. Los thaij li no rau nej sawv daws tau saib xwb. Cov uas nej paub siv tej zaum nej yeej paub lawm na, tab sis cov no mas hais tias nim no muaj tsawg tsawg li. Nyab Laj mas Nyab Laj nyiam tshaj plaws cov phooj ywg, Nyab Laj mas pom yus cog tau li no xwb mas lawv yeej thov yuav coj mus cog li na. Tab sis mas kuv ua ntej kuv cog tau ob tsob loj loj thiab tab sis mas kuv muab muag rau cov xib hwb Nyab Laj lawm. Tab sis mas tshuav tsob no ces me me xwb ces coj los nyob ntawm vaj tej no ua tshuaj xwb na. Yeej muaj thiab tab sis mas yog tias koj nquag nquag mus yos ces koj yeej yos tau coj cog na, tab sis mas koj tsis khoom mus yos ces yos tsis tau. Lam muab thaij qhia rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus paub txog tus tshuaj ntawm no tias nws yog ib tug tshuaj dab tsi xwb. Muaj ntau ntau hom npe ces tsis paub xyov nyob rau ntiaj teb chaws thiab nej qhov chaw nyob nej hu li cas tab sis mas nyob li ntawm peb no ces peb hu tias tus no yog luam lawv zoov no yom. Ces kuj zoo zoo ntau yam tshuaj na. Lam muab tham no rau peb sawv daws, thaum leej twg mus ua hauj lwm tes ho raug tsoo tej no ces ho li paub muab coj los mus siv thiab. Zoo na yom.